Tauange pē hoko ʻa e tūtuuʻi ʻo e pongipongi ni ʻo ʻene folofola, ko ha meʻa ia ke pātoloaki ai ʻetau moʻui ʻi he taimi faingataʻa ko eni, ke tau loto lahi pea tau loto toʻa, pea ke tau fakatuʻamelie ʻi he ʻamanaki lelei ki he ʻapi ko ia ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuaki maʻa kitautolu. Kole pē muʻa ke mou kuikui, pea te u fai pē haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō ai pē he fakakoloa e pongipongi ko eni. Mau hanga hake ʻEiki koeʻuhi ko e ʻamanaki ke tūtuuʻi ʻa hoʻo folofola, mau fakaafeʻi pē ho Laumālie ke ne faitāpuekina kimautolu. Pea ke hoko ʻa e pōpoaki ʻo e pongipongi ni ko e tāpuaki ia ki he laumālie kotoa pē ʻoku nau fanongoa ʻa e polokalama ko eni pea mei he ope. Mau kole e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e malanga e pongipongi ni ʻoku fatu ia pea mei he taha ngaahi Saame ʻiloa ʻa Tēvita, ʻa ia ko e Saame 23, pea ʻoku ui pē ʻa e Saame 23 ko e Saame ʻo e fakatuʻamelie. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu e Saame ko eni, neongo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi kuo nau ʻosi maʻuloto ʻe kinautolu e Saame ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu e Saame ko eni ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva, ʻoku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue ʻoku laumaʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ʻi he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ʻiate au ko hoʻo vaʻakau mo hoʻo tokotoko, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. Pea ʻoku ke pani ʻaki ʻa hoku ʻulu ʻa e lolo. ʻOku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Ke faitāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa ʻene folofola ʻi he pongipongi ni. Kimuʻa ke tau sio ki he potu tohi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ha kiʻi sio fakatalateu ki he Saame 23. ʻA ia ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke u laveʻi he pongipongi ni. ʻUluaki, ko e Saame 23, ko e Saame fika ua ʻiloa taha ia ʻi he folofola ki he kau Kalisitiane. ʻA ia ko e ʻiloa taha foki, ko Sione vahe 3 veesi 16, pea fika ua ki he Saame vahe 23. Pea ʻikai ngata ai, ko e Saame vahe 23, ʻoku tau toki fanongo pē ai ʻi hano malangaʻi ʻi ha meʻa fakaʻeiki. ʻOku hahamolofia ke malangaʻi e Saame 23 ia ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate mo e ngaahi houa lotu. Ka ʻoku meimei tau toki fanongo, pea ʻoku tau fanongo tuʻo lahi ai, meimei he ngaahi meʻa fakaʻeiki kotoa pē, ʻi ha feituʻu pē, ʻoku tau toki fanongo ai hono malangaʻi e Saame 23. Pea ko e taimi ko ē ʻoku malanga ai ko e kau malanga e Saame 23, ʻoku nau meimei nofo ʻi he fakakaukau, ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau nofo he fakakaukau, neongo ʻeku ʻeveʻeva he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, he ʻikai te u manavahē ki ha kovi. Pea ʻi he taimi ʻe niʻihi ʻoku malanga ʻa e kau malanga ʻi he fakakaukau ko ia ʻo e ʻata ʻe fitu ʻo e ʻulungaanga fakaʻotua ʻo e ʻOtua, ʻoku fakahoʻata mai ʻi he huafa ʻe fitu, fakamolemole, huafa ʻe fitu ʻo e ʻOtua ʻoku hā mai ʻi he Saame vahe 23. ʻA ia ko e huafa ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻata, neongo ʻoku ʻikai ke fakahingoa, ka ʻoku ʻata mai hono ʻulungaanga ʻi hono huafa ʻi he Saame 23. ʻA ia ko e huafa ʻuluaki ko Sihova Raʻa, ʻa ia ko Sihova ko hoku tauhi sipi, pe ko hoku tauhi. Ko e huafa hono ua ko Sihova Saile, ʻa ia ko Sihova ʻoku ne tokonaki maʻaku. Sihova Shalom, ʻa ia ko Sihova ko hoku melinoʻanga. Pe ko Sihova Rafa, fika fā ia, ko Sihova ko hoku fakamoʻui. Sihova Titsikenu, ʻa ia ko Sihova huafa fika nima ia, Sihova ko hoku māʻoniʻoniʻanga. Pea ko e huafa hono fitu leva ko Sihova Shama, ʻa ia ko Sihova ʻoku ʻafio he potu kotoa pē. Pea ko e huafa fika fitu fakaʻosi leva ko Sihova Nisi, ʻa ia ko Sihova ko hoku ikunaʻanga. ʻA ia ko e ngaahi huafa eni ʻo e ʻOtua ʻoku fakahoʻata mai ai, fakahoʻata ia hono ʻulungaanga ʻoku hā ʻi he Saame vahe 23. Pea ʻikai ngata pē, ʻoku toe ui pē foki he Saame 23 ia he kau teolosia ko e mataʻitofe ʻo e ngaahi Saame. pe ko e Saame Nightingale, pe ko e hiva ʻa e tauhisipi, felāveʻi pea mo e tauhisipi. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ange, kapau ko e Saame fika ua ʻiloa taha eni ʻi he kau Kalisitiane, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe foʻou te u lave ki ai ʻi he pongipongi ni. He ʻoku meimei ke meaʻi ʻe he taha kotoa pē ʻa e Saame 23, pea lauloto he fānau ʻi he ngaahi lautohi faka-Sāpate ʻo nau maʻuloto ʻa e Saame vahe 23. Ka hangē ko e lau ko ia ʻe taha ʻeku ngaahi kau faiako, repetition is for emphasis. ʻA ia ko e toutou repeat pē eni ia ke fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fakakaukau ʻoku hā ko ia ʻi he Saame 23. Veesi ʻuluaki, ʻa ia ʻoku hā mai ai ʻa e fakalea ko eni: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. The Lord is my shepherd, I shall not want. Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke u laveʻi ha fakakaukau lalahi ʻe fā mei he veesi ʻuluaki pē. ʻUluaki, ko Tēvita foki ko e tokotaha tauhisipi, pea ko e tokotaha tauhisipi lelei ʻaupito, pea mo ʻiloa ʻa Tēvita ia ʻi he folofola. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mālie ai heʻene tohi ʻa e Saame ko eni, naʻe ʻikai ke ne fatu ʻe ia e Saame mei he perspective ʻo e tauhisipi. Neongo ko e tauhisipi ia, naʻa ne fatu ʻe ia e Saame ko eni mei he perspective ʻo e sipi. ʻI he taimi naʻa ne fatu ai e Saame ko eni, he toki ʻata fakatōkilalo, moʻulaloa mo angavaivai. Mei he kamataʻanga pē ʻo ʻene fatu e Saame 23, ʻoku ʻasi mai ai ʻa ʻene angavaivai, anga fakatōkilalo, he ʻikai ke ne lau ʻe ia ia ko e tauhisipi ia, ka ne lau pē ʻe ia ia ko e sipi ia, ʻaki ʻene fakalea ko ē, ko hoku tauhi, pe ko hoku tauhisipi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. Ko e fakakaukau mālie eni ʻa ʻene lave ko eni ʻa Tēvita ki ai. Fakakaukau ange pē ki heni, taimi naʻe foki mai ai ʻa Tēvita pea mei heʻene tauhisipi ʻo ne foki mai ki ʻapi. Pea mahalo pē naʻa ne fanongo ʻa hono fanga tokoua, hono fanga taʻokete, ki heʻene tāmateʻi ko ē e laione pea mo e pea, pea nau talaange kiate ia, siʻi tā he tangata tauhisipi lelei moʻoni ka koe. Pea ʻoku ou tui pē mahalo ko e anga pē eni ʻeku fakakaukau he tali ʻa Tēvita naʻa ne talaange. ʻIkai ke ne talaange ʻio, ko ia. Ka mahalo pē naʻa ne tali ange kiate kinautolu, ko Sihova ʻa hoku tauhisipi. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, pe ko hoku tauhisipi ʻa Sihova. Pea mahalo pē ʻoku totonu ke hoko eni ko ha kiʻi mōtolo ia kia tautolu, ʻa e anga ʻetau moʻui. Ka kau faiako lelei, ka tala atu ha taha kiate koe, fai lautohi faka-Sāpate lelei. Siʻi faiako lelei moʻoni ko koe. Pea ʻoua te ke pōlepole ai, pea ke hikisia, ka ke talaange ai, ko Sihova ʻa hoku faiako. Pea mahalo pē kapau ko e tokotaha malanga lelei koe, ʻoua naʻa ke pōlepole ai ha tala atu ha taha, siʻi tangata malanga lelei moʻoni ko koe. Ka ke talaange ki he tokotaha ko ē, ko Sihova ʻa ʻeku tangata malanga. Pea kapau ʻe tala atu ha taha, siʻi tangata taki lelei moʻoni ko koe, ʻoua te ke pōlepole, ka ke talaange ki he tokotaha ko ē, ko Sihova ʻa hoku taki. Mahalo ha kiʻi mōtolo pē ʻoku fakaʻamu ke tau vahevahe pongipongi ni mei he fakakaukau ko eni, ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. Ko hono fika ua e fakakaukau, ko e fakalea ko ia ʻe he tangata tohi Saame, fatu Saame ko eni ʻo ne pehē, ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke fakalea ia ʻo pehē, ko e tauhi sipi ʻa Sihova. Ka naʻa ne fakalea, ko hoku tauhi ʻa Sihova. The Lord is my shepherd. ʻOku ʻikai ke ne pehē, the Lord is a shepherd, pe ko e the Lord is the shepherd. Ka naʻa ne pehē, the Lord is my shepherd. Ko Sihova ʻa hoku tauhi sipi. Mahuʻinga e fakakaukau ko eni, he ʻoku hanga, the psalmist made it personal. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau, ke fakaʻilo mai kiate kitautolu, ko e meʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne talanoa ki ai, pe ke ne talaloto ki ai. ʻOku makatuʻunga ia ʻi heʻene ngaahi aʻusia kotoa pē, pea mo e tauhi sipi ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻene talaloto ko eni mei ha meʻa, mei ha tohi naʻa ne lau, pe ko haʻane sio faiva, pe ko ʻene fanongo talanoa, pe ko ha hua feituʻu, ʻikai. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne vahevahe mai, ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻene ngaahi aʻusia pea mo e tauhi sipi ko eni. ʻA ia ʻoku ne fakalea ai, the Lord is my shepherd. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. ʻIkai ke ngata ai. Ko hono tolu e fakakaukau mei he veesi ʻuluaki pē, ko e huafa ko eni ʻo e ʻOtua ʻoku ngāueʻaki ʻe he tangata fatu Saame. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki ʻa e ʻOtua, ka ne ngāueʻaki ʻa e Sihova. ʻOku mahuʻinga, mahuʻinga e fakakaukau ko eni, ʻene fili ke ne ngāueʻaki ʻa e huafa taʻemahakulea ʻo e ʻOtua ko Sihova ʻi he fakakaukau ko eni. ʻA ia, ko e anga foki ko e tuʻu ʻa e lea faka-Hepelū, ko e meimei ko e foʻi lea kotoa pē ʻoku fatu ia mei he foʻi mataʻitohi ʻe tolu. Tuku kehe pē ʻa e huafa ko eni ʻo e ʻOtua ko e Sihova, ʻoku fatu ia mei he mataʻitohi ʻe fā. ʻA ia ʻoku ui pē ia he huafa ko eni ʻo e ʻOtua ko Sihova, ʻa ia ʻoku ui pē ko e four letter word, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ʻoku fatu mei he foʻi mataʻitohi ʻe fā. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lau folofola ai ʻa e kakai Hepelū, kakai Siu, ko ʻenau aʻu mai pē ki he huafa ko eni ʻo e ʻOtua ʻa Sihova, ʻoku nau hiki fakalaka, ʻoku nau fakalongolongo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lea. Ko e huafa taʻemahakulea ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku nau ongoʻi ʻapasia, ongoʻi mamalu he taimi ʻoku nau haʻu. Pea ko e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko eni, ʻo e Sihova, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e fili ʻe he tangata fatu Saame ke ne ngāueʻaki e huafa ko eni ʻo e ʻOtua ʻi heni. Ko Sihova ʻa hoku tauhi, pe ko hoku tauhi ʻa Sihova. ʻA ia ʻoku fakalea e fakakaukau, ko hono ʻuhinga, naʻa ku fakatupunga ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e meʻa naʻe hoko he kuohili, ko au ko e ko au ʻoku moʻui ʻi he ʻaho ni, pea te u hoko ki he meʻa te u hoko ki ai ʻi he kahaʻu. ʻA ia, ko hono fakalea ko ē ko e taha, naʻa ku ʻi he kuohili, ko au naʻa ku fakahoko pea u fakatupunga, pea ʻoku ou mapuleʻi ʻa e meʻa kotoa pē he kuohili. Ko au ʻi he ʻaho ni ko e ko au, pea ko au ai pē ʻi he kahaʻu. ʻA ia, ko e aʻusia ia ʻe he tangata tohi Saame, ko e ʻuhinga ia naʻa ne fili ai e huafa mahuʻinga ko eni ʻo e ʻOtua ke ne ngāueʻaki. ʻIkai ke ngata ai, ʻi he fakaʻosinga ʻo e fakakaukau e veesi ʻuluaki pē ʻoku tala mai, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni, heʻikai te u masiva, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē te te hulu pea te opeope pea maʻu meʻa pea koloaʻia e moʻui. Ka ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni, heʻikai te u nounou ʻi ha meʻa. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko eni kuo pau ke te tuʻumālie hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ange, pe hulu, pe lahi ʻa ʻete koloa, ko e feʻunga pē ki he hala fononga. Ko e ʻuhinga ia e fakakaukau ko eni. Pea ʻoku fenāpasi pē pea mo e faʻunga ʻo ʻene ngaahi talaloto ko ē he hili ange e veesi ko eni. Sai. ʻI he fakalea leva ko ē veesi ko ia hono ua. Fakalea leva ko ē veesi hono ua, ʻoku pehē hono fakalea. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue ʻoku lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ʻi he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. Sai. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻo e fakakaukau ko eni ʻo e ngoue ʻoku lau maʻuiʻui? Hā nai hono ʻuhinga e fakakaukau ko eni ko e ngoue ʻoku lau maʻuiʻui? Hangē ʻi heʻetau fakakaukau ko ha fuʻu manafa mohuku ʻoku lau maʻuiʻui pea mukomuka ʻa e meʻa kotoa pē. Hangē ha feituʻu ʻoku fonu ai ʻa e mohuku, ʻa e musie, pea lau maʻuiʻui. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki he feituʻu ko ē naʻe tauhi sipi ai ko ē ʻa Tēvita, ʻe toki mahino kiate kitautolu e fakakaukau ko ē. Ko e feituʻu ko ē naʻe tauhi sipi ai ko ē ʻa Tēvita, ʻoku ʻikai ke pehē ʻa hono ʻatā ia ʻoʻona. He ko hono ʻuhinga naʻe mahino kia Tēvita he taimi naʻa ne fatu ai e Saame, Saame 23. Ko e peseti ʻe 70 ia ʻo Palesitaine, ʻoku meimei ko e toafa ia. Pea ʻoku kiʻi taimi siʻi pē ia ʻo e taʻu ʻoku kiʻi fatulau mai ai ʻa e ngoue pea mo e mohuku. Ko e taimi lahi mo e meimei ko e taimi kotoa, ko e meimei ko e toafa pē, pea ʻoku hāhāmolofia pē ʻa e tupu ia ʻa e musie pea mo e mohuku. Sai. Ka ʻoku anga fēfē e fakakaukau ko eni fakalea e tangata tohi Saame, ʻo ne pehē ai, ʻi he fakakaukau ko eni, ʻoku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue ʻoku lau maʻuiʻui. Pe ko ha feituʻu ʻoku mohukuʻia, ʻa ia ko e fakakaukau. Ko e feituʻu ko ē naʻe tauhi sipi ai ko ē ʻa Tēvita, ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo e ʻotu moʻunga ko ē, ko e feituʻu ko ē naʻe tauhi sipi ai ʻoku moʻungaʻia pea teleʻa pea makamakaʻia ʻA ia naʻa mau maʻu e faingamālie ʻo mau fou atu he feituʻu ko eni. Ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei he tahi Kāleli. Pea ko e anga ko ē ko e fakakaukau, ko e taimi ko ē ʻoku puhi mai ai ko ē he ʻea, ʻa e ʻea ko ē ko ē pea mei he tahi Kāleli. Haʻu foki ko ē ʻea ko ē ʻoku hauhau ʻo tau ʻi he ngaahi moʻunga. Tautautefito ki he tafaʻaki ʻoku hanga ki he tahi Kāleli. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e ʻea hauhau ko ia, ko ia ʻoku ne hanga fakatupunga ʻa e fanga kiʻi musie ke nau tupu takatakai holo ʻi he moʻunga. Pea ko e mohuku ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata tohi Saame. Ko e mohuku ia pe ko e ngoue laumaʻuiʻui ia ʻoku talanoa ki ai e tangata fatu Saame ʻi he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e talanoa ia ki ha feituʻu ʻoku mohukuʻia pea laumaʻui. ʻOku ʻuhinga neongo ʻene fakalea pehē, ʻoku ne lau pē ia ʻoku mohukuʻia. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku tau sio ai ko ē ki he fakakaukau ko eni, ko e mohukuʻia ki he tangata fatu Saame, ʻa eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko e fanga kiʻi musie ʻoku nau tupu, vao, mohuku, ʻo ʻikai ke lahi, ka ʻoku tupu hake ʻi he ngaahi feituʻu makamaka ko eni. Ngaahi feituʻu makamaka ko eni. ʻA ia leva, ko e fakakaukau pea ko e ʻata totonu ia ʻo e fakakaukau mo e talanoa ʻa e tangata tohi Saame ki he meʻa ko eni, ko e ngoue ʻoku laumaʻuiʻui. Ka ko e hā nai ha lēsoni te tau ako mei ai? Ko e lēsoni ʻoku fakaʻamu ke hanga he tangata tohi Saame, pea ʻoku fenāpasi ia pea mo e veesi ʻuluaki. ʻA ia ko e lēsoni ʻoku talamai kiate kitautolu, toʻo pē ʻa e feʻunga ki he ʻaho ko ia. Tuku ʻa e pongipongi ki ʻapongipongi. ʻA ia ko ʻete maʻu meʻatokoni, ko ʻete muimui pē he tauhi sipi, maʻu atu e kiʻi mohuku, maʻu atu e kiʻi mohuku. Ko e feʻunga pē ki he taimi ko ia, pea mo e ʻaho ko ia. ʻOua te te hohaʻa ki he ʻapongipongi. Hangē ko e lau ʻa e tokotaha lāpai ko eni, worry is dealing with tomorrow's problem on today's passes. Ko e hohaʻa, ko e fefaʻuhi mo e palopalema ʻo e ʻapongipongi ʻi he meʻatokoni ʻo e ʻaho ni. ʻOua te te tokanga kita ia ki he ʻapongipongi. ʻOua te te ʻomi e palopalema ʻapongipongi ʻo ʻai ia he meʻatokoni ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, feʻunga pē ʻaho ni. ʻOua te te tokanga kita ʻapongipongi. Pea ko e lēsoni leva hono ua ʻoku feinga e tangata fatu Saame ke fakahoko mai kiate kitautolu pē. ʻI he taimi lahi ʻi he toafa, taimi ʻoku te ʻi he toafa ai, ʻe ʻoatu he tauhi sipi ʻa e meʻatokoni feʻunga ki he taimi pē ko ia. Miniti ʻe 30 mei ai, falala pē ko ia e tauhi sipi. Ko e hā nai hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke lahi e mohuku ia ʻi he toafa. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ke te falala ʻi he tauhi sipi, ka ne ʻoatu e feʻunga ki he meʻa ʻi he taimi pē ko ia mo e hala fononga ko ia. Pea ʻoku fenāpasi ia mo e talaloto ko ē ʻa e tangata tohi Saame, ʻo ne fakalea ko ē he veesi ʻuluaki, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e feʻunga. Feʻunga pē ʻi he taimi kotoa. ʻOku ʻikai ko ha moʻui fakavalevale. ʻOku ʻikai ko ha moʻui tuʻumālie mo hulu. Ka ko e moʻui ʻe lato pē ʻa e fiemaʻu ʻi he taimi kotoa hono tokonaki he ʻEiki. ʻIkai ngata ai. Toe ʻi he veesi fakaʻosi, e konga fakaʻosi e veesi ko ia ʻoku talamai, ʻoku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ilifia foki e sipi ia ʻi he ʻalu ki he vai ko ia ʻoku tafe, ke inu mei ai. Ilifia ia. Ka ko e fakalea e tangata tohi Saame, ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai e tauhi sipi, ʻe te nau fiemālie pē ke nau inu. Te nau malava pē mo ʻo inu. ʻA ia, mo e tauhi sipi, ʻe te nau fiemālie pē. Te nau lava pē ʻo inu. Neongo ai ʻenau ilifia ʻi he vai ko ia ʻoku tafe. Veesi hono tolu, veesi hono tolu. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. Sai. Talamai e fakakaukau ko eni, ʻoku ne fakamoʻui hoku laumālie, pea ʻoku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻA ia, ko e fakaʻamu ke ʻomai kiʻi fakakaukau e ʻata ʻo e fakakaukau ko eni he kiʻi veesi ko eni. ʻA e foʻi lea ko ē ko e ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko e hala ʻi he lea faka-Hepelū, ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku haʻu mei he foʻi lea ko e makal. ʻA ia ko e makal ʻoku fatu mai mei he foʻi lea ko e akol. ʻA ia ko e akol ʻoku ʻuhinga ia ko e takatakai pe ko e fuopotopoto. ʻA ia ko e fakakaukau leva ia ʻo e tangata tahi fatu Saame, ʻi heʻene talaloto ko eni, ʻoku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au he ngaahi hala takatakai pe fuopotopoto ʻo e māʻoniʻoni. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi liliu ʻe niʻihi ʻoku nau hanga liliu pē hala hangatonu. Ka ke manatuʻi foki ko e talaloto eni ʻa e tangata tohi Saame, mei heʻene aʻusia, ʻi heʻene hoko ko e tauhi sipi. Pea naʻe ʻikai ke ne fatu ia e Saame ko eni, mei he perspective ʻo e tauhi sipi, naʻa ne fatu ia e Saame ko eni, mei he perspective ʻo e sipi, ʻene hoko ko e sipi. ʻA ia, ko e kapau te tau sio ki he feituʻu moʻunga mo e ngaahi feituʻu ko ē naʻe tauhi sipi ai ko ē ʻa Tēvita. ʻOku ʻilonga e ngaahi hala takatakai he moʻunga. ʻA ia ko e ngaahi hala pē eni ia naʻe fatu ʻe he fanga monumanu mo e kau tauhi sipi naʻe ʻikai ke tele. Ka koeʻuhi ko e ngaahi feituʻu naʻa nau ʻalu ai he taimi lahi. Pea ʻoku hoko ai pē e fokotuʻu e ngaahi track, pe ko e ngaahi hala, ʻo ʻalu takatakai ai ʻa e sipi ʻi he moʻunga kimuʻa ke nau aʻu ko ē ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ke faifai ange pea hanga he tauhi sipi ʻo ʻave hala tātuʻusi hangatonu mei lalo pē ki ʻolunga e fanga sipi. He ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku fakatuʻutāmaki, ʻe faifai pea tō ha sipi ʻo teka. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku ne ʻave takatakai kinautolu ʻe he tokotaha tauhi sipi, e fanga sipi, ʻo nau takatakai pea faifai ange pē, pea nau aʻu leva ki ʻolunga. Fakatuʻutāmaki ia ka nau kolosi hangatonu ʻo ʻalu hake ai ki ʻolunga. Sai. Ko e hā nai ha lēsoni te tau ako mei he fakakaukau ko eni? ʻI he talaloto ko eni ʻa e tangata tohi Saame. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. Sai. ʻA ia ko e fakakaukau leva ko e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Kapau ʻoku ngali fuʻu fuoloa hoʻo tatali ki he ʻOtua, ʻoua te ke tātuʻusi ka ke hokohoko pē hoʻo fononga mo e ʻOtua pea mo e ʻEiki, he ʻoku ne teuteuʻi koe ke ke taau pea mo ia. ʻOua te ke tātuʻusi he faingataʻa, pea ʻoku lahi e fakatanga ai, pea ʻoku fakatuʻutāmaki ia kiate koe. Ka ke fononga pē pea mo e ʻEiki. Fononga pē pea mo e ʻEiki, he ʻoku hanga he ʻEiki ʻo teuteuʻi koe. ʻI he talanoa ko ia e taimi ko ē naʻe hola ai ʻa Tēvita pea mei Saula. Kuo mahino eni ia kia Saula, kuo finangalo e ʻOtua ia ke fakanofo tuʻi ʻa Tēvita. Pea kuo ʻosi aʻu pea mo e tala ia kia Tēvita, ʻo pani ʻa Tēvita. Ka ʻoku kei moʻui foki ʻa Saula. Pea kumi ai ʻe Saula ʻa Tēvita ke fakapoongi ʻene moʻui. Hola ʻa Tēvita ʻo nau ʻalu ki he feituʻu ko ʻEniketi. ʻA ia ko ʻEniketi, ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo ia mei he feituʻu ko ē naʻe tauhi sipi ai ko ē ʻa Tēvita. Pea hola ai ko ē ʻa Tēvita ʻo ne ʻalu ki he feituʻu ko eni, ʻalu atu ʻa Saula mo ʻene kau tangata, aʻu ʻa Saula pea ki he feituʻu ko eni, ʻikai ke ne ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita. Hū ai ki he ʻana e maka ko eni ʻo ne mohe. Pea ʻalu atu ʻa Tēvita, ʻo ne kosiʻi mai ʻa e kiʻi konga siʻi pē ʻa hono pulupulu. Ke fakamahino kia Saula, ke ne talaange ki ai, he ʻikai te u tātuʻusi ki he taloni. Te u fononga pē pea mo e ʻEiki ʻo tatali ki heʻene taimi. Neongo ko hoʻo moʻui naʻe ʻi hoku ʻaofinima. Neongo naʻe ʻosi ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e taloni kiate au, ka te u tatali pē ki he taimi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e tangata tohi Saame ko eni, ʻoku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea ko hono mālieʻanga eni e fatu ko eni e Saame, ko e fakatuʻamelie ia. ʻA ia ʻoku tala mai ia kiate kitautolu ʻi heni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻave ai koe ʻe he ʻOtua takatakai, pea faifai ange kuo ke aʻu ki he tumutumu ʻo e moʻui. Fakaʻosi ko ē e veesi ʻoku pehē ai, koeʻuhi ko hono huafa. ʻA ia ko hono ʻave takatakai koe ʻo teuteuʻi, fononga pea mo e ʻEiki, ʻoua te ke fiu he tali. Pea ko e taimi ko ē te ke aʻu ai koe ki he feituʻu ʻoku ʻave koe ki ai ʻe he ʻEiki, ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe. Ka ko hoʻo ʻi ai, koeʻuhi pē ko e huafa ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi, tau fononga faitotonu pea mo e ʻEiki ʻi he hala fononga ko eni. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻave kitautolu he ngaahi teleʻa mo e ngaahi moʻunga. Pea ʻave kitautolu he ngaahi peau mo e ngaahi faingataʻa, pea taimi ʻoku tau aʻu ai ki he tumutumu ʻo e moʻui, pea ngalo ia ʻiate kitautolu ko e taki kitautolu ʻe he ʻEiki. Mo e ʻuhinga ʻoku ne ʻave ai kitautolu ki ai, koeʻuhi pē ko hono huafa. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe ʻa e taimi ʻoku ke fononga ai pea mo e ʻEiki, pea ʻave ai koe ʻe he ʻEiki ki ha feituʻu. ʻOua naʻa ngalo, ko hoʻo ʻi ai koeʻuhi ko e huafa ʻo e ʻOtua. Ko e veesi hono 4. Veesi hono 4. Fakalea ʻo pehē: ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ʻoku ke ʻiate au, ko hoʻo vaʻakau mo hoʻo tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. Sai, fakatokangaʻi ange he vahevahe ʻo e faʻunga ʻo e Saame 23, veesi ʻuluaki ki he veesi hono 3, ʻoku talanoa e tangata fatu Saame ki hono vā mo e tauhi sipi. Talanoa e tangata fatu Saame ki hono vā pea mo e tauhi sipi. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngoue ʻoku lau maʻu. ʻA ia ʻoku ne fakalika mai ʻa hono vā. Veesi leva ko ē hono 4 ki he hono 6, ʻoku hanga e tangata fatu Saame ʻo ʻomai hono lelei ʻa ʻete falala mo ʻete hoko ko e sipi ʻi he lotoʻā ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono lelei eni talamai: ʻIo, neongo ʻete ʻeveʻeva ʻi he teleʻa malumalu ʻo e mate, he ʻikai ke te manavahē kita ki ai. Ko e taha ia e ngaahi lelei. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻiate au hoʻo vaʻakau mo hoʻo tokotoko, pea ʻoku na hanga ʻo fakafiemālieʻi au. Moʻoni pē lau ʻa e punake, pea ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻe au ia ki he hiva ko eni he taimi naʻe fatu ai, pe naʻe kanoloto ai ʻa e Saame 23 pē kiate au. Ko e anga pē eni ʻeku fakaʻuhinga ʻaku ki he lea ʻa e hiva ko eni. Pau pē naʻe kau e Saame 23 ai ʻi heʻene pehē: Anywhere with Jesus I can safely go. Anywhere he leads me in this world below. Anywhere without him, there is joy would fade. Anywhere with Jesus, I am not afraid. Anywhere with Jesus, I can go to sleep when the darkening shadows round about me creep, knowing I shall waken, never more to roam. Anywhere with Jesus will be home, sweet home. ʻA ia ʻoku ou tui pē naʻe kau e fakakaukau ko eni ko ē ʻo e veesi hono 4 ʻi hono fatu ʻo e punake ko eni, ʻo e hiva ko ē naʻa ku toki lave atu ko ē ki ai. Veesi leva ko ē hono 5 ʻoku talanoa ai ʻa e tangata tohi Saame. Manatuʻi ko e ngaahi lelei eni ʻo e ʻi ai hato vā pea mo e tauhi sipi. Ko hono ngaahi lelei. Veesi leva hono 5: ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. ʻA ia ʻi he taimi ni he veesi ko hono 5, ʻoku ʻosi ʻi he teuteu kātoanga pē ʻa e tangata fatu Saame. Kuo ne teuteu ʻa e keinangaʻanga, e tēpile mahu ʻi he ʻao ko ia hono ngaahi fili. ʻA ia ko e moʻui ikuna eni kuo ne aʻu ki ai. Teuteu kātoanga. He ko e hā hono ʻuhinga? Kuo pani hono ʻulu ʻaki ʻa e lolo. Kuo fakanofo tuʻi ʻa e tangata tohi Saame. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Ko e fakalea ko e fonu mahuohua ʻeku ipu, ʻi he ʻulungaanga faka-Hepelū, kapau te ke ʻalu ki ha kātoanga, pe te ke ʻalu ki ha fakaafe ha ʻapi, ka ʻoatu leva hoʻo inu, pea ʻoatu feʻunga pē kiate koe, ʻoku ʻuhinga pē ia, mālō hoʻo lava mai, pea ko ʻene hili eni, pea ke hili e kātoanga, malava pē ke foki atu ki homou ʻapi. Pea kapau leva ʻe ʻoatu hoʻo inu, hūfanga he fakatapu, ʻo ʻoatu ia hulu, ʻo mahuohua ho ipu, ʻoku ʻuhinga ia, ko e tokotaha ko ē naʻa ne fakaafeʻi koe, ʻoku kole atu kiate koe, ʻoua muʻa te ke ʻalu, ka ke nofo mai ʻi he ʻapi ni ke tau nofo. Ko e fakaʻamu ia ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne fakaafeʻi koe, ke ke hokohoko atu ai pē hoʻo nofo atu, ʻikai ke fie māvae pea mo koe. Ko e ʻuhinga ia e fonu ʻa e ipu. Pea ʻoku fakamoʻoni ki ai e veesi ia ko ē hono 6 ki he fakakaukau ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku talaloto ai e tangata tohi Saame ʻi he veesi hono 6 ʻo pehē, ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui, pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Ko e ʻuhinga e talaloto ko eni ʻa e tangata tohi Saame, kuo fonu mahuohua ʻeku ipu, pea ʻikai ke u toe fie ʻalu. He ʻoku ʻikai ke toe fie māvae e tokotaha fai kātoanga ia pea mo au. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. ʻIkai ke ngata pē hono fakanofo tuʻi, ka kuo nofo eni ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Ko e Saame eni ʻo e fakatuʻamelie. He ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou pehē ai ko e Saame ʻo e fakatuʻamelie? Ko hono ʻuhinga, from walking to dwelling, mei he ʻeveʻeva ki he nofo, tangutu. From the valley to the mountain top. Mei he fononga holo ko ia ʻi he teleʻa ke aʻu ki he tumutumu e moʻunga. From a sheep to a king. Mei he sipi ki he tuʻi. From enough to abundance. Mei he feʻunga ki he hulu ʻānoa e moʻui. From the wilderness to the palace or the house of God. Mei he toafa ki he fale pe ko e palasi ʻo e ʻOtua. From uncertainty to a blessed eternity. Mei he taʻetaʻepau ki he monūʻia ʻitāniti pea mo e ʻOtua. Veesi ʻuluaki, naʻe kamata ʻa Sihova, ʻa e tangata tauhi sipi pea mo Sihova ʻi māmani. Veesi hono ono, fakaʻosi ʻa e tangata tauhi sipi pea mo Sihova ʻi hēvani ʻi ʻitāniti. Ko e fakatuʻamelie ia ʻoku ou talanoa ki ai he pongipongi ko eni. Neongo ai e Covid-19, neongo ai e ngaahi peau tā e hala fononga ko eni, ka ʻoku ʻi ai pē e fakatuʻamelie. Pea ʻoku tauange pē ʻi he pongipongi ni ke hoko e fakatuʻamelie ʻa e tangata tauhi sipi ko ʻetau fakatuʻamelie ia. Heʻetau fai fononga holo ko eni, pea ka ʻave kitautolu ki he tumutumu e moʻunga, manatuʻi ʻoua naʻa ngalo, ko e ʻave kitautolu ki ai koeʻuhi pē ko hono huafa. Pea ʻikai ngata ai, manatuʻi ange, ʻio, ko e fakaʻamu ia ke tau nofo kotoa ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Mau fakafetaʻi ʻEiki he fakakoloa ʻo e houa ko eni, mau talanoa ki he talaloto ʻa e fatu Saame. ʻO mahino ai kiate kimautolu e fakatuʻamelie e tangata tohi Saame. Neongo ai ʻene ʻeveʻeva he teleʻa e malumalu e mate, ʻoku ʻi ai e ʻaho te ne nofo ai he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Tauange ke hoko pehē ʻemau ʻamanaki mo ʻemau fakatuʻamelie he pongipongi ni. Fai tāpuekina ʻa e laumālie kotoa pē ʻoku nau mamata mai he ope pea nau fanongoa e polokalama mavahe ʻo e pongipongi ko eni. Mau kole e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.